Rusiye qanun şekilinde tecavuzcı devlet olaraq tanıldı. Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ vaqtınca işğal etilgen topraqlarında Ukrainanıñ suverenligini teminlemek içün devlet siyasetiniñ hususiyetleri aqqında qanun amelge keçti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko onı bu afta fevralniñ yigirmisinde imzalağan edi. Vesiqa esasında Ukraina cenk istilâsı vaqtında kelgen zarar içün Kremlge qarşı adliyeviy iddialarnı bildirmek mümkün. Qırımnıñ ve Donbass qısımınıñ işğali içün maneviy ve maddiy mesüliyet Rusiyededir. Vaqtınca işğal etilgen topraqlar Ukrainanıñ qısımındır. Ancaq anda Rusiyeniñ silâlı quvetleri nezaret qurğan ve işğalge baqmadan ne qadar vaqıt devam etse de, Kreml bu topraqlarğa saiplik aqqını qazanmay, dep qayd etile işbu qanunda. Fevral 20 künü Qırımnıñ qanunsız işğalinden Rusiyeniñ arbiy istilâsı başlanğan edi. Olar özlerine fevral 20 künü tarihı ile medallerni bile yasağanlar. Rusiyeniñ maqsadı tek Qırım ya da devletimizniñ şarqı degil. Eminim, maqsadı bütün Ukrainadır. Aynı şu künü bu ğayet emiyetli qanunnıñ imzalanması timsaliy bir şey. Qanun, vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ ukrain suvereniteti altına qaytuv strategiyasını aks ete.